Yaborite na wane karona achete umumuro yone no aringi. Nande buna ngogenda nande buna achete ngakoranga tumega kurumwa moyo nyorobo kong una twakora nete ngagenda umwana we na mutigiteka. Omwana je kerto komonyora konyogundire otiokire no abege to buta kya emobere ne kianga kye sukuru konyo chonchore kirobeire chinyama kyoka ebarenge gokwana ng'omwana ori aiti kafara harusire gento tokoroka nga kafara yani jere ora ko ngwanso egero tenenge Murugi yone yatware to bwoba asenge kenyoro nande nachire gusaba kwabera ngota bamwabere asenge yatware to bwoba akaminyoka akaranga ara itwe nto tukumetina ninto baata kwire tukunyi marwa kusaba na ito cho kogenda gocha tobe kuru ulinzi ya kutosa kusababu hakuna ulinzi hapa. Oyo bono ugaiki techera bono muna techera na chacha kuru otago cha gukacha muntu uri burunge no mopya goikari riwa mariva agwe netachi koirora mangane kabire ye ke kogara tuntu kwanchira mangana kabire aya agenderere ese kinyoru gago kogendre kabire go kabono kuru turwe sambu abandi mbaji kogendre ibindi kabire bikogendre gokuru Singe ncho bindi byabere bibe mono ntuku kwancha abana bake bono muntu kuba abana ukwasi muira mogene mugono murenda abana isiko ntubono incheritangani egento ndasabe nande ngira ni Nyasaye mbiya mono ekiagera report nabo yachete mono ng'omwana oyirende abayirete ngano omumuro oyo no omuyirete bono rende yatege time nande abantu mbatwarete tension yanene ng'a mbegene ngatariere aba masiko ira mono nganere kiabagaite ngana maybe na beho to kanere omwete kiano omwana oe nende konyora activities ro omuro otebire nare koiba omwana ekiagera omwana buna agwetansa njera omwana bakonyora aro igotabu atenia ya goche koiba omwana na inde goikera achi goikera ngangoche kumuita arenge lakini ngosaba iga chibuna mokonyete asenge njo gutango bono taiyo gutanga ayete nchomurigereria naboigo mancho mategereri oyo lebosio eito nere ise omukageru oyigo korete ringaneriga nere tigara twerese igoro yo mwana oe naboigo oire chinga kichinkongo mono goikase mochio yiga tigato mweri baga nera totenga kiakuruku elia totenga ki amanyeto mwana karibu sana asmali tanga kikuruku nje asamali tanga kuruku tuoma alipati endo mogende gwe pigipigi nongo bakeroka no mwana oyo okorete mistake nere no mwana one nere mumuro no manene mwana oyo iga yakora amatemu mwakoria kurwe skuru ya Kigogi nande akanyora magisirende nkarengereringa omwana otiga nara Mohamed yenyebera atimuke asenka ali itumukwerero egere asenge konyora asomire omyaka yonsi gocha baka akorire form 4 garatiga utoka egere na injendi geri chibesa mwirere kosiende egera kacha gwekonya ngano komutiga asenga yana ali ase mukwerero ebikesi byabere bikorwa somugambi bigocha asende bigontuomera nabete ngocha ekesi getangani kibakwana kia binta ibete na tebeti omugambi nje binde bina bongo byakana senge njo omwana no yone ngate yo mugambi mulike dikanse kubwa yo nganyoranga omwana oyo genyu matutara chikukwana kesi ekyo kesi kende gyachire ngana ndo itero omwana aseke nyoro ubekiro omwana egunime bona ande nasinyiru kumanya ebikesi byabire gwetani bibere bono ende no mwijana omonge bantu baminto yengo basaba mungabere asenge jama goso na bale amakoso na yo mwana neke nyoro gyonsi mungabere mobere familia yane yatigara senge njo baro batigarange babere bagosoma emanga inde bache bagende sukuru nabaro bwose kamba cha gwekonya mwana oiganga ki aberga okina ko bro kina kwa gocho mbu aki aberga gotwara kurugo kina kwa yenje buna mukinetie no mwana oro mwana omuyana no mwana omungaini neri omwana otari gukwana nande tanje tiko sori mono tande tanje ti koba na saba nda bange yanje to koba bweka kubwa mono karora mukwanire au kwana mangana abere nandokire muchando ndena onora nya gotwara gose kurwa senka
maybe omoete stress aibie kota maete akaba kagukwana bintu bya mbiri kwikana bono nje egento natebe ase eng'encho namosomi korwa are ngomoke naende namoikirie ekerasi ya 12 buna akorete iga timbwati mochando nere natebe gose nimochandete timbwati mochando onde nere naende nonya ng'ina nche tinchandeti family yane nabo nyenchete yonsi ekero nakeretwe esimi nabo nabete nomoichano ng'omwana oyo iga nere okorete lakini rende bono ase eng'encho DCI yoka yachungusire bono goikera bono iga batebire ng'a omwana Brian nere oitete omwana Pravin nomwana oyo iga omwana Pravin nomwana ng'anchete ogocha mwana ari nche kwase momaete ngose Pravin akoroka iyo momaete ngomoroka 15 ase eng'encho eriete erio erikomachi gocha Pravin nkabeka rikaba 15 buno omwana ng'anchete sana yagocha mwana ari kinachire kinarure karoka naikire aria nabagocha kang'igwete nachire ne pikipiki nabagocha omwana oyo ekero aborete asirete korwa ase enke iga nkoa igwete abari kero omwana oyo asirete korwa ase enke iga naigwete apari eywo mong'ina one nang'akerete esimi naende kobua mono erituko rikobwati nkaika naigeta ngacha rende naende abana bakondiboti abana bane mbaro abake bakacha gakondiboti morangu ng'omwana Pravin nakorete omwana Pravin omete tata nasirete kubua mono omong'ina ende komobori rende omwana Pravin ng'a taratoka ande ng'a omwana Pravin tarakoreki taratoka na inche mambi yaye kibwakia ngaboka ngacha ase family ya omwana Pravin ngacha kobabori ng'a naki bono Pravin yakoreki asirete ase eng'encho naigure abana bandi botire na korumwane bandi botire bono kubua mono bakantebi ng'omwana nabarwete esukuru bakandiboti gocha buno omwana atete akabeka ebitabu abunga agasoka bono nanchete omong'ina tarenga ororo omong'ina oyo ore ng'ina koro tarenga ore konyora osokire omwana agacha akanyora emirango esiekire lakini rende akabeka ebitabu omorango nabo ng'ina koro antebetie ende bono akamanya korwa agantebi ng'a omwana oyo buna achete akabeka ebitabu obo omwana omwabo kagocha akanyora ebitabu nabo bire omorango lakini mwana takoretiki taiyo kuna aborete iga engaki iga omwomura oyo igo noareka buna omwana oyo aborete nonye ekero nachete omomura oyo one noarenge naende buna nkogenda naende buna nachete ngakoranga korwa mwoyo onyora obokong'u buna twakoranete nkagenda nomwana oyo nabo namotigete ka onya gokwana igoro ering'ana erinyomba igoro ekero mogokwana rende omwana osire moina ng'aki kobua mono ase eng'encho nche bono ngocha buna ngocha naikaka naende nasoka omomura oyo tingochaka komoboria ase eng'encho tinkagereti ng'a nakore bo lakini rende bono ng'ina buna aro ere buna agateba nabagocha omoe endagera nabakori kawaida tari komotebi kende morugi ogo taiyo ng'ai agenda omorugi one yatwarete obwoba ase eng'encho ya ekenyoro naende nachire gosaba okwabera ngoteba bamwabere ase eng'encho yatwarete obwoba akaminyoka akarora ng'a araitwe bono omwana ogo oenekeri gokora ring'ana eriga buna ayo moibori nki ogokwana inche timi nkonyara goteba kende gochia ase family natebe family gaki ng'a pore ande ase eng'encho omwana nanchete tari omwana tari arenge oyo omwana noyo nosirire bono ase eng'encho omwana oyo ni mwana akabeire nabo agachire mwana onkwani ngotebia family pore na community pore naende bono amache gaitekere gaki ntokonyara naende konyachora ari asakare nki ebirengere biao nki birabe ari saka bikire bono inche ngoteba iga onye yaikire ng'a DCI yanyorire uchunguzi yakorirwe yanyorekani nere obwate amagoso tigasibwe emiaka yaye kende ngere nakore ase generation yabonige buna ayo moibori bono ekige giakonyorire nki orateia abaibori bande igoro ya amang'ana buna ayo jena advice abantu bekenyora iga bari bande bakobwate sia Brian abaisi bari babeire bakonyina era nyasore buna baika goteba bari bakonyina Brian nyasore motige mwarorire egento kiabera Brian nyemo gochi gotiga na ino omo kobwati omukondo oyo nani mosibu asante mbuya mono asa marita ngoro Bernard Omwenga inje chairman ye kenyore ke kya Murama village nyange na sub location Kemera Mogonjoro location Manga sub county etore no mujano monene asoko siriri no mano kurukubu Pravin mokaya omwana oyo rituko ryange ria Aramisi nigarwete sukuru saa 6:05 agacha mpaka mwabo akanyora abaibori bamu na bakanda berigeria mbai akabeka ebitabu nakobeka butambe akarusia uniform ebitabu abwate akabeka abakana guchiesa isiko
omwana ogochakera rituko eria Aramisi naria atoborete twatemire kumorigia amakorime gwaka echisimi gweta omwana oina batoborete rigoika Jumaine tokirete iga tokaigwa omwana oyo tokire nyomba etamenyirie ang'ende ekanisa mokwerero Jumatano tokogenda bakororo tokorangeria omogambi okobugia esirimbi tokonyo DCI gocha korumanga nyomba egotagorwa tokonyora omwana oino aboire ebuni noabekire ime tokatibitisa muna ekenyoro tokanyora omwana nere oyo DCI ekagenda nere omwana oyo nairetwe baka mochari Kisii Teaching and Referral mochari agakora postmortem igoro amachibu akoro kiniga atibongire wetera chinyasore chiabukira sekenyoro no ufumierie gwakwense goetanga omwana oyo asangeire agaitu n'abantu nigaitire no kwana oyomo ase kirani yaye ense moiga mwana oino aroka baga maboka DCI uchunguzi negenderete bachire bakora uchunguzi yabo bakorire buya batebire totimisha amani narenge kobasaba muna abantu bane bekenyoro tobwaterane tobatigere chingaki chia bakore egasi na ntu tokora aya ito muna ekenyoro motobwate sina gotosira rituko ria Jumatatu omochango tomorete na komwani Jumaine narenge gosaba iga na kitoko kore ebinyoro bigenderere gekoere kegorie kegeke kiabeire kebe tobwaterane gekogera amarua abuchire ebinyoro enyasore no ekoni guchipara muna njomo chama ningo bekane mikakati yane muna togokora matangaya bari bakoni enyasore marua rotayo kenyoro kiane ako abantu bakunyubaro enyasore nerero aseng'enja bagambi babeirense tingo chugwanchera na kenyoro gesire na tutokorete ki toro abami totaribo twarenge gosaba iga ondo gotoka nabwate egento mune kinyasore ogochora ekemo aitong'anye gosotige tokomera na before totaraika Jumatatu ning'enderete koba miti ochontebi Bernard nkoni nde konye nyasore lakini natigire nande konye ngotakande gosiba nere kogera mwaigwa DCI muna yateba anywete nyasore bakaraire no mubere tamaiti gosina akorete ki araire noro onye tari nyasore gutango mwana we nasira no mwana oya baminto nigare miakene etano oino mwana oromo ko tamaiti kende kegenderete amaraika yenseyi Okay, bono ngane tukoboria maboria birata toiga asingencho koiraniria omwana oiga ndi aborete korwa senka yabo omwana oyo akore aborete rituko riarenge ria Aramisi rari arwete sukuru ekorokwemanga primary chisa chiarenge isana emo ekitageka isano akogenda mambi nando irana maro akoenda mambi oirana mugaso takoirana mwana ona babibori baembaro omoibori oyo omoibori are singomata mama mwabo munoro cyo kweriga rikore are Saudi mubamete nereka ebamenyete na ngina koro na ise kororia na sokoro yaye okay bono litukeliga gocha gusira gose litukeli akobora ngakiki abete gakori kubaka chinga kiasi gotoka obeire gakori koru Jumaine erio obeire gakori koru Aramisi eyo bakajete gotoka Jumatano chinsa inye nenusu elia gotoka nga ndipoti kiasi tekocha bakeka ene kinga no akara senyombe eripoti yachete omogambi abegete chibara sange ibere isato oyaga ikari tukoria Jumaine botuko iganga saa 12 saa 11 karikero omogambi message akamateri kwa bwate meeting yaria inje nare ngoyo omobo aso mwana bari asabari baitete omwana oria gaki omwagambi no rigenje rora nkabe
na be message ye agokora ki agoteba igo omogambi akamotebi togontebire ndaye ning'o akamotebia marieta aya akamotebi bono nore swabwa ase omobegete mwaondo nakorete ki naro ekere ekigiaika nari eri omogambi eigete rituko erio akabugia esirimbi abanto muna ntubeke tugachamo tukaenda king'ana ekene omwana oyu noamobegete ene ripoti aruete asabegete omwana oyo nere ripoti aruete naende ere clear naende ekareta obosaiti boisaine naende ekene abaminto ntwamonyorete roho korwa ase enke iga ya omwana oyo mpaka sobo omomura oyo iga obwareki boro korwa enke eye ya omwana oya nyagosira mpaka mwaribu ere 20 meters igo tariare ng'aki buna echiamani ng'aki omaete omomura oyo omomura oyo muna ntukenyoro ntoramomanya mono ebakamenyire keroka amo na ise mbono twachete komosiokera lakini ebisa biaye latest ekise kiaye naikera naiba emasini ekorabia obonyangi korumiriria aria akaiba esimi naminyokigwa igo okobwatwa okoirwa omogambi gochionya ririri atigwa gutanga omwana otachigeti gokora ki osira gutanga bamoitakwe osairwa asibwe ntwakorete oboresines muna serikali gekaba ng'amang'ana itiganchera nugo tigo yachakana efaini eyo ebinto ebi biere igo nando wiki etaraera ibere yarenga omotienyi oria okorire ekisa kere kenene mono nabwate abamwabo abaibori baye mbaro abaibori baye no bare moyo babere isa amenyete keroka ng'ina obwobo omuna bwamwagete igora atamete taracha ase enkeri yabo onde nare mwao rure korororo ocha ase enke iga maybe gokwana abere atato koene kigoro ya mang'ana ya iga buna abere gakaba mondo tayochire mpaka bone iga mpaka muno uchunguzi yaikeire iga ndero ise omwana bacha na DCI gocha naende tinamanya nagenda noare enyomba iga so omwana iga atogete karime ng'omenye tororo nane yango enyomba eye ere omogako korukusabania aondo omwebu omogako oyo niga achiete mpaka agateba orure ekenyoro kiane nkamotinyi korwa ororo akagenda kitare ase abamana baye bamenyete nere agorete oboremo igo ntoiyo nere naende ntwakikisete takobere naende nachiete akagenderani igo ntori na omwana boisane muna ekenyoro takoreti ki taiyo aiga ase omochio iga buna naigudisi yawe are gokwanaga iga buna akweresa nere biekorenga ase enyomba eime omwana oyo nere biekorenga ase enyomba eime niga atwarete obwoba akarora okorora ng'a tamanya gose omwana oyo moya are akarora nkoraba nere ndore gose nachi gotaboka akaba gakorara nere abwo ekero amokuna mambi nari anyorete kumbe omwana oyo achete agakwa econdition yaye ekero omwana oyo mokomonyora ng'aki arenge omwana oyo ekero tokomonyora konya ogundire otiokire nwabegete obuta chiaye mobere na echianga chia esukuru konya ochonchore kirobeire chinyama chioka okomokuna otorokana igo meaning iring'a ebuni eria ase abekire ime riberera riria agatoba ekero atoba agachaka koreta harufu omomura oyo omanyene enyomba nabo abungete buya korwa omorango ou ijapokuwa omomura oyo arenge koenda onyegeria etirisa yarenge ya ruguru orara ororo akamobeka ororo ekero akorete airanetie egete agasiekera egete ekero disi yaye oyo bachete bagatagora ebakunete egete gegaiteka meaning iri tarenge goeta morangu iga arenge goeta etirisa naende oirana chiomba echiga abanto batamenyete buna koiga omodisi yaye okwanaga iga chinyinge chiabo abanto nkwaneki bare ng'a usalama echinyomba echiga chitamenyire ng'aki chikoba egento twasomire rero na abaminto
gochakera rero getatonyore korocha abana bao bataiyo korocha abamino batamenyeti nka kora rituko erime ria kabere mwacheki nyuma ntoigwanaine ekere gwacheki nabo okonyora mistake yabeire orabase kwambariwa eyende tarengete kore tiki tarenge yaye yarenge gocha gotoka aundo narenga agutango nero gwenda gochibwa amang'ana aya amobera amakong'u atanyamanyeti ekina kiegento nabasabe muna abanyakenyoro twakikise nande ngomekinde effort ng'akikise ng'a chinyomba chionsi chitamenyiri abanyene bachisiekire buya muna eyemo neraria etigirere gwasi omonto araitwa okoruroche abekume. Amang'ana arabeire kagosoka ase emitandao emenge ayandago aleji muna enkeiga yabo omwana no bakorete ase okomoita amang'ana aywo nkoigwa gagokwanwa naende mwanyakwanera nki orabe gokomenta igoro ya amang'ana aywo? Amang'ana aywo barenge gokwana narenge aye ofumi muna enche echairman nabatebeti morakurusia egento kiino omonwe otarakemanya muna kere nki eke bare gokwana ebarenge gokwana ng'omwana oria aiti kafara arusire egento tokoroka ng'a kafara yani njere orakokong'wanso egere otenenge bakamanya korwa bakabekera ng'a na efamiri yakora ki yakora bo gekagera nonya na esokoro yaye ekararamika ng'a igo inche naito omoche okororia one gekogera namorendire korwa are omoke bakabona mbono ngocha gotenenka muna nakogota iga mbwate chimbuche ayia amang'ana ayia atarenge bo arenge aye ovumi mbantu kia bakorete amang'ana aya abantu bakorete amang'ana naba emitandao abande naba egechichi kogonganisa efamiri egere ebinto mbigenda boronge egere toteberere ebimo Swali ryo mwali labda togochigokora ekero omomuro yarikirete chief emessage ng'a naenda asigete mono omobere ore naende ninche nakorete chief ngetambukero kiairete omomuro oyo gachieta akamoira polisi gamotebetie bache gose ng'a kiare abuna bongese chibu ekera amorikerete message eye akamotebia amarieta aye chibu akamotebia egento ogokora nkoriginde enchera ngokonye tigana ara ene kinga neke no omwana oina no are mabu ase ogoteba ekera anyora omwana oino are mabu ase agoteba nabaigete rituko ria igoro okomotebi inchungo omomuro oina bachete buya tasugumiri inchera ende yonsi agacha gaikaransa mwomanyana oria asaitete omwana ang'e twagwasi nabo twarengo lakini tamaeti gose nkobwatware agapembereswa akarua esimi igo taete chibu ngakichire nkong'u mone gekogera airete ng'a chibu amokonye lakini ngosaba iga chibu namokonyete ase eng'encho gutango bono taiyo gutanga aiyete egento giogokumia muna inche omochairman rituko riarenge ria aramisi erio bono chiabeire saa 7 twachire bakeparansa nko batebi tiga toraeta chichae chime nabo ratoko omwana amatemu amonyorire iga saa 8 saa 9 ngate bono inche nande ntebeti omwana oyi ng'a mbugerie esirimbi omwana oyi agantebie ng'a esirimbi akabugia ora tagweikorwa bake ekanisa esukuru mokwerere etundu bari ase ekare koteba ng'a tokonye omwana ase mobegete kumbe nero okorete ki nero orenge gagotuma gochigoro rende twamanya rende tokamanya rende nabera atoke noyo omoita ase ekenyoro tokarane nawe agotobwatisi kumbe nero ore renge nki orakwana ase abanto bakorigeretie abande bagotegererete igoro ya amang'ana aya korwa ase ekenyoro eki iga naende obosemi ki oraru narenge kobatebia abanto baito ba ekenyoro toba abatoereru ekere twabeire abatoereru totuguta omwana oyo muna arenge bwa masikani togokora amange toche gokwana ekina arua ase ekenyoro eke na ekenyoro bitoetanaine gaki oborebi na enyasore biabuchire ekina kiegento ng'endete gokwana tobwaterane twensi pi egekogerera bogokaga nobwate omwana kumbe tokoreti ki tobwati mwana ekero okorangeria mancha kugundwa ng'a omwana oyo noyo orenge kere gesogo gwaga kegekuba ng'a mwana one takogosa tobwaterane ekenyoro gionsi pi tochamo tosirie obwaribu ekenyoro giaito kegenderere tosukie ebinto motwe abagaka aba bagotire
toche gotige gesaku kere moyo gekocha korende ekende tari egekwangamisa ekende. Okay. Bia mono. Asante mbuya mono ase abanto ba media ase ogokora egasi engiya mwakorire korwa twagachagete amang'ana aya Jumaine eri namo mogendererete gocha muno omwana atogete rituko ria Aramisi nabo mwachete Jumatano mogatobeka chibicha buya mokamobwata buya muna korusigu nyomba bari mwaroche chitibi mwaroche chireti mwaroche egasi mogokora mwa especially Nyamira tumeipongesa etokobasaba mogenda ne mote yo mokonya abantu baito ase mokogenda mona kogikeria ebinto ebi bioborebi nechinyasorera biasarire kenyoreke mobisa kende gionsi ng'abanto babaire amaaki egere ebinto getigwe omwana oyo egento gekebwati buya akiete ndeke omomura ori mbuya are konyokorire esukuru muna DCI yateba buya igasi bwa emiaka buya moisaine gocha nyore otorekire are omobundi omuya agotoroseria ebinto abuya abande baiga omofano ikoru chinsemo goeta mbabasa gokora egento eki kabere twakegikeire taibo muna twamenyire kenyore gigaitu kia Murama omwana oito natusireria lakini achaka toka igoro gakwete nantu tukumeti na nintu bagacha kwire tukunyibi marua kusabana itocha kogenda gocha tobekuru ulinzi ya kutosha usabu hakuna ulinzi hapa Inamokonya marua. Hiyo nintu bagacha kuire nintu bakuire babekero ndoche. Tunaomba Mungu atusaidie tena tuache mambo ya pombe arabu tuone Nyamira yetu nani na mragani chameni. Yeko gero kunywa marua. Kunywa marua sababu kiagase kingoro butako bongo atabra turushia roki ondorale. Acho tige mosiko. Kesho nitaacha hiyo pombe na naambia president yetu wewe uchukue miaka 10 tena. Mimi sitana maneno mengine tena. Ase walimo kunywa na barabu nkyo ko virus. Balinko virus amba na twerende abantu abana ba chire chenisi achire bobe. Abantu abakubota bakuruje chaime na andi siri tukomeye sukoiru. Na waomba sana Mungu. Wasikono tiga marua we monto moro. Maambira Mungu boka maambia tiga maru mbeka maru kando ntebe yose nango koremeramo. Yaman. Nchama rita nengol gujoch omontiri mukaya nande nchege ndungurika ngo pongesa mangana ya mangana pese ka pese ka kone mabimono omwana tosile tukarigi omwana uri most week omwana ujite kutoka last time yani Friday ende tukanya omwana agwete kutagari nale kupongesa asaba murabaria abana bari bagotina nembweye bono kekaro twanyora tuyo buite tu mwana ese isi yayari na abande mbaro bamwe abagwatirana esabu eyo toriginkire yo gutaka kubakana gisabu eki singenjo nga njiti kuikira komenta ujusie nyinge mono yo gukikokora ebintu bingi gekogera oyo bono ugayikiete chera bono mona kiete chera na chache kuruota gocha gukacha muntu uri burunge no mobuya goikari eriwa mariba agwene tachi kuirora mangana kabire ye gekogera tuntu kwanchira mangana kabire aya agenderere ese kinyoruka gukikogenda kabire go kabono tukuru tukora turwe sambu abandi mbaji kogenda ibindi kabire bikogendere gokuru nsengenjo bindi byabere bibe mono ntugu kwancha abana bake bono muntu kukoba abana ubwasi muira mogene mugono murenda abana isiko ntugu kunyara bwi mukabiro byaye ndigo wika tonyore yani tafia eso migwa abandi bamanya baji basirudie tukosa tena Maru nenya sore. Ne abantu bakunywa marwa nenya sore omugambi utu nera abe chonjo sana korigire liko so akune ngibuya sinya sore gotoka abe kabanda abo chonjo sekora nto goikira kwa makanyora abantu kera gendo kiabe na to gwatorera marwa twatorenya sore lakini tumanyete ngana eroro ngitotaka ya konya na mapembe bintevyo before ya tarakire ko igono tobe chonjo toimukirigoro torarimi binte kwanza tuma na kera ke utiko kende kyose tukumanya sibikurure ko yakora kero bikuke ndambinga mbiro tukubyatura ngambiro bya nyuru ni ntu yabagambya abona ntu byagirite bikuro keko gera byagendra tutako bitaga maega diga to bitanga before esite mangame cyane taraba edinde tokonya mangana aje bintu biziko gendra igo Litanga kigorko. Samari tango kuchefta mumanyi. Pole sana. Asogo siri uno mocho koro lakini ende na introduce ligana bakwera sanga kiaro mocho koro. Buna muraria goika kombori umwana oyo igaro umwana wo murone nonya bamonyorete isiko ataraija kara kinende nabemanyikane ngana era monyorete bona rende intoko kane keroro turi gukana kerokyo kiagarta yari umwana no ari na iboretu
naende naonya omomura bangete ng'omwana ere namonyorete. Bono bono eki kiabete ng'aki kia ng'ai kiabanyorerete nabo igo goikera bono yanki momanyete na bono gwachire ase nkeiga korwa pole yao. Ase amang'ana aya buna atobete rende buna omwana aborete korwa rituko ria Jumatano mogoroba, bono eripoti intwe tonyorete on Thursday mambia, ekiagera rende buna twaika goteba omwana iga amenyete bono ase sokoro yaye sobo ng'ina, igo bono eripoti tonyorete ng'omwana oborire. Nese harakati echire chia omwana okobora kawaida, iga tware gocha toteme koboria ng'ana ki arenge togateba omwana aborete buna arwete esukuru, omwana akabora igo. Bono investigation egachaka rende konya kobwatia ng'ana ki etangasa abagambi bakanyora, bakaendera gotangasa baka goikera ekero twadisipete ng'a bono goikera iga tiga totigere Nyasaye egere arigie chinchera baka omwana oyio atoke iga tigara abanto bakonya gosaba goikera rende baka buna twacha konyora eripoti ng'a yaya egwekania ng'a omwana oyio eripoti yachire ng'a omwana oyio gwekania iga are ase enyomba getaimi etamenyiri. Basi iga rende eripoti ekaenda goetera abagambi bagatuma amang'ana gochia ase eserekari, eserekari egaicha rende kawaida abanto mbagosoora goika baganye eserekari eiche etibitise igoro yoka erinde erore ng'a na ekeene nere oreme ekiagera nabo ekonyareka naende mobwene omonto nere oreme maybe ase eng'encho enyomba eyio etamenyiri naende monyore gose na omonto oitire nere omwao obekire oo. Lakini buna eserekari bachete bagacheki bagatagora ekiagera nabo yanyagete ng'a omwana oyio nere oreime naende naba abekire chibunime tu aitire abekire ebunime. So far bono mwachire iga maybe korwa ase nkeri eino gocha iga ujumbe nne eino gocha asa iga neririe ntu bono inche ritang'ani egento ndasabe naende ng'ina ni Nyasaye mbuya mono mono ekiagera eripoti nabo yachete mono ng'a omwana oyio rende abairete ng'a na omomura oyio ono omoirete bono rende yategete time naende abanto mbatwarete tension enene ng'a mbaegene ng'a tari ere aba amasiko ira mono ng'a nere ekiabagaete ng'a na maybe nabo egetoka nere omoirete ekiana omwana oye. Rende konyora activities ria omomura otebire nare koiba mwana ekiagera omwana buna agoetansa nchera omwana bokonyora aro igo tabwate nia yaye gocha koiba omwana naende goikera achi goikera ng'a ngocha komoita arenge. Bono rende inche ritang'ani egento nkoiraneri ng'a Nyasaye mbuya mono ekiagera bweorokiri ekiara yache gotoka goikera bono iga kende nkeiyo maybe naende nabo ndatebe ng'a gose kanga bono abanto bande gose baitirwe ase eng'encho ya obomaene konya botararorekana. Ase igo inche ngotebia Nyasaye ng'a mbuya mono ekiagera Nyasaye oria abanto bare gosaba ekiagera onde bwensi ore gosaba iga bare gosaba ng'a gaki omwana oyo aoroke erinde amang'ana aya ya obotantani wanyara koba gagosira. Igo rende inche buna ngoteba buna yaorogete iga na goikera ase obotuki obwo nabo gendererete naende nabo ngoteba ng'a Nyasaye ndire koigora chinchera mono erinde obotuki obwo boere buya ekero amang'ana aywo yaerire omwana oria na omwana orenge omoke amaraika omwana oria inche namba one nteba naende onde omorisi bwa ekanisa yaito ere iga iga igo na omwana twabwate omwana omoke ase ekeombe kia abana abake nabo kiabete gento kia omoichano igo nabo totebe ng'a omwana oria Nyasaye abeke omoika oye ase agaya ekiagera oyo na omwana omoke konyora otaramanya kende nonya okoirwa kwaye nonya oyo omoirete iga amoirete omwana maybe amoirete buna omosani. Bono rende inche ngoteba ochumbe ngosaba Nyasaye tiga atenene kotenena na ekeene kiaye agendere kotibitisa naende aorokie ekeene tenene boronge nonde obwate ebirengereri biarenge are nabo nkagete ng'a Nyasaye na kere kia Nyasaye naende otagogokeira gochia naende Nyasaye nabo agokereta ase eraini kebwenerete koba. Igo nare gosaba inche ase chifamiri echi intwe ntobwati bobe ase efamiri yane inche tingotwara bobe ekiagera nabo ndatebereri ng'a nase eng'encho ya harakati eria okorigia na ekemwanya banto nabo yagekonyakana omonto na ogokagera. Bono ase eng'encho Nyasaye aorokirie ekeene naende twegente ng'a nandire koigora mono intwe tware gosabera na omorembe erinde ntotware naende goetana ase egati yaito ekiagera Nyasaye ere Nyasaye. Bono inche nare gosaba ng'a Nyasaye tiga omoroberi ogendere buya naende mang'ana ande tachi konya koba gochia magega naende ase ande konya binde biabeire ebibe etagete tobekane buya tobekane boronge amang'ana aria ogokagerana amang'ana ya okoira ebirengereri ebibe toyarusie rende toendere komenya buna twakabete tokomenya korwa magega.
Buno mulisia mibi eringana muneliga abana babiri bagosira amatuka aya bana babiri bagoitwa se chinjira chire chimbe unechiga nkio rakwana saba gusiba gategerera tsinse bona inche egento ndatebe ase ebikorwa ebiga nabotete goteba ng'a nabotete tosabe mono Nyasaye ekiagere ebikorwa ebi ase omonto ore boronge nabo tokora ng'a tari monto bongo bore buya nomorariga bono more igo imoka okore egento ekebe nsa igo inche nare gosaba ng'a ase chingaki echiga nabo tware gosaba ng'a gaki abaminto banto baminto ki tobwate abana tonyekorera abana baito ng'a naki bamenyete mbasoa chikambani echimbe ekiagera inche namontagete koira ng'a omwana gocha gokora egento ekabere eke mwana oyo bongo bwaye mbori buya aita bagotumeka madawa ya kulevya yagera omwana omagokora egento ekebe buna eke monto ore bongo bore buya tagokora igo igo tware gosabera na abaminto ng'a gaki toteme gosabera abana baito tosabere abana baito erinde mbamase goikera egetende eke ekiagera egetende eke ase ekemwanya banto naende amanyinga ekemwanya banto nabo okonyora agerire abanto bakora ebinto eibe nonyora onyorire naende oitirwe igo naende nabo nagoteba ng'a na inche bono ase yaikeire ng'a rende tiga torende na intwe abana baito kiagera engaki yaikire okora ng'a bono ense engonya koerere mwana bagoitwa inche rende yonsi ya mono.